Dobrze znana widzom 10. edycji programu Rolnik szuka żony, przeszła w ostatnim czasie sporą metamorfozę, efektami której pochwaliła się w swoich mediach społecznościowych. Przemiana wybranki Darka robi spore wrażenie i nie da się ukryć, że świetnie prezentuje się w swoim nowym wydaniu. Szałowa metamorfoza Nicolis, Rolnik szuka żony. Tym, którzy oglądali 10. edycję Rolnik szuka żony, z pewnością nie trzeba przedstawiać Nicoli. Sympatyczna 22-latka starała się w programie o względy Darka. Choć Rolnik to właśnie z nią chciał stworzyć bliższą relację, to dość szybko się okazało, że ich znajomość nie ma przyszłości. Jeszcze w trakcie trwania programu Darek zdawał coraz bardziej trzymać 22-latkę na dystans, twierdząc, że nie wie, czy uda im się stworzyć trwały związek, choć wcześniej sam twierdził, że oficjalnie są już parą. Finał programu potwierdził to, co większość widzów już wcześniej podejrzewała. Relacja Darka i Nicoli nie przetrwała, zaś sposób, w jaki Rolnik ją zakończył, mocno rozzłościł telewidzów. Jak się okazało, Darek postanowił rozstać się z Nicolą przez SMS, a w finale programu praktycznie cały czas w lekceważący sposób odnosił się do swojej wybranki. Doszło nawet do tego, że mężczyzna zaczął argumentować rozstanie z 22-latką słowami, iż Nicola nie potrafi donieść herbaty do stołu. Nic dziwnego, że Nicola dała się ponieść emocjom i uroniła kilka łez, ale widzowie byli zgodni, w tym przypadku nie było za kim płakać. Po zakończeniu programu, Darek popadł w mocną niełaskę fanów show, zaś Nicola stała się ich ulubienicą. Dwudziestodwulatka zyskała całkiem pokaźne grono fanów, którzy chętnie śledzili jej dalsze losy w sieci. Tylko na samym Instagramie obserwuje ją już blisko 70 tysięcy osób. To właśnie tam Nicola ostatnio postanowiła pochwalić się swoją najnowszą metamorfozą. Okazuje się, że wybranka Darka postanowiła w ostatnim czasie zmienić swój kolor włosów na znacznie jaśniejszy blond. Obserwujący 22-latkę internauci nie kryli zachwytu nad jej najnowszą przemianą. W komentarzach pod najnowszym zdjęciem Nicoli możemy przeczytać: